Bonjour à tous, de la part de One T Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte One T Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@onetproperties.com, and that is One T Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, you return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou lezenn, si zot anvi fer enn fitir dan Lil Moris, se a zot de le fer mintnan. Alor donk, vous kapav kontakte lekip komersial de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Mau Radio atraver le Messenger de Mau Radio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine, pou zot aste zot ti terin. E sirtou lezenn, si zot anvi fer enn fitir a Lil Moris, se a zot de le fer de mintnan sur le +230 54 51 33 33. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70.